Khoktai bukhok song rang kotor ya borok rokni hamjak mung si kotor hamjak mung rikangkai hamjak mung tongkai si borok rokni samo thangi sogiyo neta phangthung public phanangthung satron borok phanangthung omahayo phunuka haina hai gedukma sal election ni yakulo election ni sekang ro subakha election ADC election paimani yakulo tabuk no puila moji deborma tei meri deborma brok BJP party ni ngai phano borok rokno hamjak mungbai tiprasa lukrokno hamjak mabai party kotor wansok yawi dopha tiprasa borok si kotor hnei samo basamani o mangli mia ni saljorao nukjaka tabuk romde tokhirai deborma boshor 13 বছর ক্লাস 9 ও পরিতংনাই পারানি bumung hingka 17 golagat ni bisingo khopjak jogoi bariwo hingka o tokhirai deborma botamongkha bisisa 1 year romoi bo class 9 o poritongoni 1 year romoi bothangara atomsa klai thangka atomsa rugingi thangka hotaksa bini sak hamyangi thangka yak solilia yakong solilia kok samarok bahaino age srai saimama suk tabu kok samarok bahaino bini khorang bini shobdo bini awaz srai inglia asuk serai kekei kahama asuk serai kahama bisisa thongoro kelai tongna nangkha nogo kelai tongna nangkha dol paya bai baksa porimalia dol paya bai baksa uskul rengnogo thangai bini paya rok bai baksa khela tula rok bahaino thangmalia age football ba khela tula thungi tongmani o tokhirai deborma chela bahaino saisongno bini asai songke bukurui buma bufa belai atomsa bini yakong yakmaya angmabai belaino dukhu nangjaka belai khariok jaka tamka sajla krokso susu tongmani obviously hai engkai belaino poja hilikai ba nukhungo belai birman dukhu kosto brokni o tokhirai je prosak hamyango apun simi tei paile liya ta hokai bukhok song tamon engkai brokni nukhong sal phaike si tangi sanani sal phaike tangi se engka tir masaya asuk bigra family jagao bomai khlai o tokhirai debor mano brok samsinai bahake rungnogo rohosinai bahake bono kaham khaisinai rang puisa krini bai belai jingjala khlai laijak tokhirai deborma no sak nainani bagai buma bufa takok dai bukhok song omahaino tokhirai deborma bahaino tabuk Tripura hasteo Sanjana hindi yang monosori hindi tabuk tokhirai hindi omahai Sanjana songhai ba tokhirai songhai kebang mano Tripura hasteo Tripura sorok dukhu birman rugi sakham najakmaya thongaro khlaijak piaba je borok social media o kisi misa nukjagai lachitei kiritei jogya phano tamanka nangai tongmani bagai je sanai borok bosimano je ukhuinai ukhuyo hnei sanai borok bosi ukhuyo mane ok upung huma haino tini tai tongoi malia tei asogoi tongmalia tei sanya oi lachi oi tongmalia omahaino tokhirai deborma lukorokno sanmani bini sak naijaknani botoisa hamui basa pinani hnei omahai gothana omahai sugya jora no gothana khanawi thangai sogoi kya moji deborma tei meri deborma loge tongo moji deborma tei meri deborma tokhirani nogo thangai brokje mansak tokhirai no naikha bono subaikha tei je hamjak mani brokni kise misa subai bahane kawi phaikya ta hokai bukhok song piaba o suba mane bukhakti lukurok kebang mano question sungi mano kebang mano portion of phai mano bukhao phai mano tamne ingkai khoroksa neta tutui khoroksa politician rajnoitik khaina tutui bosuk suba khana rang suba mani slai buino phonungman si kebang omhai bahaina kebang ma borok sai mano piaba okho kotoria ta hokai bukhok song khoksa khokni phan subadi kisapano subadi lukurokni samo basaimani lukurok sugyangi tongmani tiprasa sak naijaknani rang puisa kring tongmani jagao thangai khoksa khokni nini ani rang baino brokni
lukhongo busuk hamari ba kaisa khatungmani hamjakmung busuk man obossi kokotor takokai bukuksong omhaino joto hastini lukurokno koikha to khirai debor mano bahaino sanjana songno nai chubai tabuk solui nai tongmahai tei kwbangma borok social media phai je chuba jagui tongmahai to khirai no bahaino joto hastero lukurok chubaui bono asuk umur komjora 13 bosor class 9 pori tongnaino toisa hamri basarna nahai bagui joto hastin lukurok tongpuma bufatei to khirai niji sak bahaino koika tabukai buksong sudu to khirai simia miani sal jorawo watino wati hinjawi saltung hinjawi to khirai deborma je jogai bari 17 gulagati aro puila subamani yakulo hain hai kasalma khas kas koilanpur sanjana deborma joto sinu sanjana deborma no tamnika bono baira rogodalangai rangpu sakari bagi nogo tumani belai khairokma singsa belai khakam singsa omahai hini hastini tiprasa lukuro kabangma khanaino kebuba google gpay bai kebuba donation kebuba rang khangmani kami kami bazar hati nogo ayangti bahaja subaka kebu subaya kebu yak buksala phirogya tamnika khoksa khungoi jotono tiprasarok sini bukuk sanjana hamui basatung hangsitung toisebo kaham saknogo sakhamnogo najik mantung hneino lukuro kuno angle ti chuba laikha omahai social media asuka viral angkha obono khanawi nugoino haina hai je tokhirai debormano subamani yagulo moji deborma 17 pekor jola joymo joynagar constituency thangnai adc election batai nai bo haina hai tokhirai debormano subamani yagulo thangi sogika khas wai koilanpur sanjana debormani lukhongo aro thangai belai khairok jakha belai khakam jakha singni jibi nugui belai khairokma singsang soka bini sak ram soka bini sak semai soka ekdom wanama singsa omahai ekta condition thang sogika sanjana deborma bono thangi nugui hain hai bini buma bufa no je mansa subai kai pekha logi tongo meri deborma tei muji deborma angka takok tai bukok song mia kaini jagawa to khirai deborma bai sanjana deborma no thangai subai mani watui jora phano khung phasingka saltungkha sari jorangka watui pekha je mansa brok je subai mani mia ni salni je ground report je mia sal jorani je news je brok hangai subai mani moji deborma bai meri deborma norok kisanai nai din ka
Belakang hambai media friends rok coverage kaiman bagui kini jung belakang khairok susu kha khamsira sere oro kaisa ADC constituency hingkai amtuli gulagati tai bidan sabha khobjago oro gulagati bidan sabha aroni bisingo jini takuk Sottoranjan Debormani bsajla bini jerai bumungkha Tokhirai Deborma bini 13 বা 14 years roknai bo bisi kaisa ongui tongkha thangnai 2025 ni October rogo klaikna na October ro ang bini prescription nai mani bisingtui saimano inge a jorani simi bini sak Hamya ongui tongmani no jungtini khnaka tai oro jini takuk khoroksa jini BJP ni ongui nai karyakarta jini takuk Moji Deborma bini bisingtui khlai bo samani bisingtui khlai ang bono logere phaimani tai ocherai no naina bagui bini sak rok himoi rok manya norok mukhna himnani belai khana kosto msabai tongo Agartala rogo borok treatment khaika haifano better treatment ni bagai borok fatar hasteo thanani nailai tongo lukurok jotono chaba thumchungmo chini je yak suktui bono kicha yak baro beglangkha asukma hambai saga dipo consistency andaro tumi coba sepen থাকে abo belake hambai sini media friends somno sono logere mani bagai जों अबन से सेकां ओ जे न्यूज no kaisa news channel ti ang khanaka khanamani ya ulono minimum 1 mas hairok sekang khana ge phanya hani hamani watui tai o je jora khosani bisimo phaimalia tai ang to khorokja subanai borok nayan sinija gaboni bisingti borogano saolaika takut no jaga jes kawan phaigra dine tai ang o jaga sanai ani good president sini gulagatini musim nama actually sini gulagatini bisimo Kolopjak abo actually number 4 division tai jogai bari bisi tai orisini mondok সদস্য sini bai Sujitra biniti khlai sing khor manai o jaga je Tokyo Deborma je sori Hamya hanai जों khanajak bono sing yak barona nai wansugui tonglai mani जों tini hingke thik phai sokpai nei जों abono nukha je bini koboi no yakung kongnei bo jurmalia asuk srai naitok susu class 9 no pori dongmani bo pori na musung jago ni sawo ge bono sing tamo khlai chubasu khlai leiman abono sing nailai la phaiti tai je manchak phaijumo baibo saka ani logi ro phainya bagi bo saka sing je manchak bono so khailene ge tai borok phatar hasteo thangai chikitsa khaini bagi borok tikai doktor la jakni saimanga gaboni pore जों wansuknai tebo omahike bini sori judi no treatment nge Hamyange bono unoto chikitsa khainyan bagai जों tebo yak barman bagai chaitoknai ge obono sanai o je jogaibari je bisini bisingo Kolopjak sini takuk sini phayung je Tokhirai Deborma no jottono khalogoinai bokha kuarbai khlainai bono hamoi basatung ni madia lainai tai bono जों je mansak suwasu khainai bagai ang joto takuk tai bohu songno je khaganang maya ganang no ang koboknai hambai Kolopjak uparjonsil borok din babu buni no kamla khaisa jabo tai bini bumai kani ganabo ke bono sini saimangkha puila kisi sase himi mayang mani gabon pore ke barite borok sini je jibi hospital hoite arambo khainai sengoro nukha je गोबां मा जागो ट्रिटमेंट खाइलेगा सिनि तेफ्राव Agartala हाइ जागाव कोनो बिदि रोगरमाया रिपोर्ट माया बन बागै बो कसाथानि किसा हामका परे ताब तेइसा बारि फिका अब हाइ खलायनो बो बखामानै लाइलिया गुसाना हामनानि बागै मुसं लाइजा बो सिलसरो थांलाया नै ताब टिकेट थांलाया नै साइमा sini rok sak Hamya kelai tongka tamu Bemar hambai media rango dorok phai an nogo phai mani tabe pai ya hambai ma rango ani sajala ke sori Hamya ma ke bisakai tongkha an heu basa kula lu mani ke mani bo hanyu hamro lu mo saloka hamo loman sini jama hen tho ke horo ke lu mo ke boto bol nan ke belai shop
이게 뭐 하여튼요 미니 소죠 티션동거 이게 뭐 마이로 사야 마이로 비시 사야 이상아 이게 승도 사문 가잖아요 버러봐 버러스라이로 봐서 캘카이 동만아 봐 이게 이거 뭐 사야 소문이 사야 볼품도 이게 루모 이엄하이 허럭 루모 예택 찾아고 이엄하게 동망 이게 승적도록 누가 비슷한 거요 호스피탈로 부모만이 비티 지미 또 파샤르냐 그 비지 부모 또 파겠다 또 하면 버런 그 못해 바리 배운 게 비슷한 거죠 호스피탈로 버티 가게 되나 버티 가면 이야 걸로 그 벌써 동이 파게 수티리로 하니까 봐 농스라이 함가 하느냐 버로 세란 도리로 하고 벌써 동이 지금 파이피만이 한 하이볼 흥야 때 바리고 그 성하이 비슷한 건저 호스피탈로 탕라유가 탕야 그렇게 도진 동을 내유가 그 도진 동을 그렇게 기사 소리랑 정말 하유가 그러니까 팔레유가 수티로 이로 하고 그러니까 팔레유가 가이네 아고르달로 보노고유가 그 아고르달로 보노고냐 탕라가 아고르달로 보노만이는 성 마스카 두이마스 하게라 슐라가 그게 이거 라이슈만이 버는 게 버럭노 버너가 한 번씩 가서 가니나 비니 또리 풀까 한만 가요 미샤고 মানে রোগীরও মিমে냐 이게 버너 집이 버티 가지 이니까 그 집이 버티 가자 가면 이야 볼게 버럭 제가 뭐 가자가 한 번은 가면이 버려 버럭 닝스라게 그 스라시가 하면 안 가는 게 너로 랑바이 번호 티버카다 가이만은 부시고 그게 무스러 나는 봐 사람이 신는다 그러니까 너로 무스리만은 그 성도 그리 벌어 담이잖아 벌어 성파 사자로 그리만은 아 사자 두시게 티버카 복하자 그 가이만이야 불러 하게 리포트 하이냐 까함 그러니까 벌어 하이는 닝스라니 또 리포트 하면서 너로 수지 당신이 그 수지 하게다 수지 파이냐고 똥 하게 이거 뭐또 비니 수디 파이 수디로 하빠는 비니도 넣고 파이빠는 비니 소리시 함이야 그러니까 봐 이게 정당가 함나니까 그 살이 hir어나로 딸랑 게 있니 무조건 사오 뭐 하이 양양만 하니까 딸랑 다 함이네 이게 성아로 소이마 사이가 슈라이가 수시 여러 번어 그러니까 앞으로 기사 함이 바삭하고 이게 함이 바삭하더니 Bela BT로 마사만데 인펙션 나온다고 보면 해요. 이게 BT도 사르 하나 번어 BT도 파켄 그 파요 마스카션이로 허러 이게 수시고 크리스타 하이로 깔아 기나비나로 수시여만 이게 성 벨라이 스라이로고 수시여만 바하자니로 오노 아니냐 아프게 신부랑 부차로 그렇게 그렇게 성 탕말이야 이게 번호노고는 Like cái sừng bướu giá cái thằng này bướu giá cái thay sai Malia Palamalia. Babun tang one shot narok, bono tono pada hastre opungan deh. Hater hastre to telang lah nih one shot ke sini orang pusara gua kere ini yang ke sừng media orang ini koinnya media orang gua hanya media orang nos nah harinya sừng sada lu koro kisah sobatkan sajalan orang zaman ni ke Subuh pakai kisah misal lukur hoko. Ini sao pakai nong ini. Ini kayak kau sini sar masih pakai apa tu? News nunggunya sebesarnya sahoka. Sengang soba pakai ini sahur mungkin buat. Akan kaya ini tongkang ke sini hamzeng kalau gang bonus saka. Kau matu buat pakai pakai musuh jaga tu tunggu buat tu. Dia buat kaya kau misal ni buat. Angkor kalian misal ta. Gaya kutini pakai apa? Jangan amcai orang ni kuno MD by MBC orang mahai rok MBC rok kaya, hang MBC nogo but hangka, MBC rok pun tahu kan kaya dia. Mungkin sini orang parani hina thane rok, mungkin kisah kai coba pakai. Boro atari go, yang perlu coba pakai boro parani hina rok ta. Boro pas hajar haike coba pakai. Kamu kok keserang channel lukurong lo? Ke lukurong lo to itu, anis hasilnya hambrana bagai apa no lukurong kami koi cawang, bisa coba ke norok coba kan ke anis hasilnya angke, kaham ke dokter mungkin mana ni
lukurong kami boyo asal. Nó có tam một khai sao? Sung to kuno kaya tangan jauh. Nó sao khó bớt sức? O masan man Khó sao nó? san. Bokla sopor itu. Boklas nanya pori mani. Boyes Sekolah busur. sekarang Malia bin tero bosor kah. Bok parah hanjang nurun parah. Jogoy bari. Jogoy parah. Tabuk bono tiri crop nung mana ya gulo. Oro paisho ka tiri crop nung mana. Tab biang telang nah newan sutong mana. Sengke sil soro telang nah nek koman. Sil sar joro pan telang nya nya. Iko rama mani lukuro kisa misa subama banyu telang nah nya. Wan sogo chong kan. Yen mong khatong. An mung khero pukanya dia pama. Besar. Nen tamo ong bo jaga dus. Ani bisa ko. Ko dosong mani ko ya therok sajang mani ne biri ke bisi ba marang. Ya thek sajago. Ya sajago pura sori sajag bai. Ya sajago ya thek sajago. Mekhang rok tam bai sak sak. Mekhang ke abo tam ba gen sak sakang go sai malia. O sak satan tira sa. Motok jago bo. Ar motor jago. Horo thui jaman. Horke thui mana asuk ko motok jage. Mai rogla sai jaman. Mai hang kisa kisa sai mana asuk sai mana. O mai ke mang ek bosor kai tong kha. Bini bari jagi paper kam po mai si sai mia. Tau school ro pura stop thang malia pori malia. Inka doctor ro ka tam rogi ni cha. Ruk to boro ko suru puri ni chau. Rog sikri so. Rogi ro mai kho. Ni bumong tama tam ong nung herok saun de herok sakrubu ya thek sawo dehar sakrobo usu balo kha ke ek bosor ka kha mukhang ro ka tam ba ge sak saka mukhang abru suhir man tegan ha age ti da ong age kaham ya thek age nang omisa da tebo keram da omai roging da ram mai sai jaman sai me ya puila tang ge omai hing thana sai jaman na hai hotak sana hai yang thanga bokala so pori na class 9 para khabro ha jogai bani nini ase song tai ke bodo to nang sai song no kan nang tabo hamna musung ta na agi na ka tong musung agi ka hamna nang lukorong tam sala musung lokorok soba khakke doctor kaham bani hamar hewan doctor kaham bana jama to
deh ambai जों दिनै अजागा सफाय माने बे जों जतन साइमानो दिब्रा हाथे गोनाङै जों जे कलनपुराव ताई अमो खास कलनपुरखौ जों जतन सिङाव अजागा जों सानजाना लेबर माने आरो जों थाइ सफाय लायखा दा अजागा थाइ सफाय थाइ मानजाखा कमलपुरनि नै दिनै बाय मेरि ताई आंनि जि दङ ताई आंनि बाकु फारागसा बर' थाइ सफाय जाबाय अजागाव सानजाना बिन बाबु खालायनाय जों दिनै कापमाराव देवस्वरी बारिजाक नुबैनाय दुखा दालायखे लायारि बिसिं फाना वातै आसे वातै कुदुं माने बिसिङाव फानासो आंनि सत्र गुलागा तिनि आसा खासाल मा लायनाय तिनि मा सफायगा कारण ताङै खले जिनि जे दिब्रासार जे दिब्रासा अमाहायके जे जोंजाल' बा लुखुं ओरै निबियाल बिसिङावसे अमाहाय जे बुकु फरकसा लुखुगा खालायनाय दिनै बायरा आउट अफ स्टेटआव थाङै पर्यटक दिनै हामियाङै रांखौसो बियालि बागै नगर टिफिलिबा फायनाय समाव जों जे मानसाक बाय किसा आं किसा खालायनाय जे मानसाकसो दिनै व्यक्तिगत तरफ থেকে किसा सुबाव लाइफिमेन मांकिलि তাই आंबो सानाय তাই কেবল যদি ন যে याक राग रक्ताबो किसा किसा जे आजि बिरि दंमानाय रना कयनाय नरबो किसा अमाहायकेनो कस्तनि बिथिंथि खालायबानो दिनै बहुत सन्जानानि चिकित्सानि बागै बा हामनानि बागै नरब बिआइनि बागै ताई नरब जे मानसा गम सुबा जोबनाया बागै आं बमहाय दाबसे दाबसे सन्जना देबनमानि साखफोर बमहाय तो बोसोर दरसै लुकुनाय हामादरमान सासे Bulog mukamu ini kayak jadi kamu mulai kerja tu hotel saya ini itu barijak kami sudah nungguin tu ya bonus lang bagi pok sampai kayak sidang tu pok kayaknya bos kami berapa kawan yang lewat itu mau mas di sini orang kanang ini kamu bukan katanya agen naiman jaga deh kamu nggak punya jaga Aku no ang singhoro berjaya bukan pun kasihnya borong tu, kan bawa kalau kami sampai jauh sampai, Dini sak hamran bagai, tapi bos jaga telang nanang. dan kalau ada kata sedang kami mengumpulkan makanan ini so. Aro komplit kaisuk ima mulai ya tanah. Komplit kami ay dia sebenarnya muka berpajak, kau memang rayu orang ini kemana yang baik itu na. Tapi besar rok mang kan saya komplit rok kaiman satu kawan so. Komplit ni aku boti bertanya untuk kono. Cikan yang korang saya. Boti orang arah kaya kan. Kau dia semua juga sempat kayo. Option kayak kurang ada isap tak kaisar orang. Dia kel marah nak ada. Up down mati. Dia nok bos kalau sih bos marah. Ini kari marah ada. Apa sorok pun kiri. Dia bibak tu sawar pun ayat man baik. Baik ya orang-orangnya. Arab tang negan, boti pas hadin yang sama ni. Asal jorase pura accept ayo ayat man. Boti kayak tu accept. Ke dokter rok apa no operation kai nang lain so. Operation tu kaya nang nang so. Dina tu tegreng bisingong nang so. Operation ni besar orang nang lain roti rasa. Aku nai boti kaya ni borok kutel MRI mau bagi ke. Aku bagi borok kutel sarman saja. Lu kurang no tam sana musuh nampak. Kurang no tu ang saram semua tu. Jauh no coba tu kali tu macam ni tiba pasti borok no balik nang kami mario. Kubuk no ani sahaja Sanjana bagi borok yang tanding khas sangat itu borok kairi tu dia dili no. Awon bagi balik tu kami